بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبا وهم دي مزه خدا په بدن دین سونه ماري خير چې اس ته بارک او تعالی له پاره نه ولې سره خوش او پرست په مشه دا هم دي کړه اس ته بارک او تعالی او کوه کوه سو نستردا دې نه درم کني سونو او کوه کوه سو پوستونه او څه کوه شم نه څه کوه او کوه کوه سو نه نه لري نیتو پچتو نیتو په کرای او کوه کوه سو نه بیانګیا نیتو نه نه بیامو نی پرېس کرام نه نشته او نگالیس کو صلوات و سلام پر کومر و نه شکر پی کمبر پر کوم محمد صلی الله تعالی علیہ وسلم او پر کولس کی سینمی هم پوسټو می فامیلیا لیس پر کلیبی او پر کولس کی رمالو صحابیا هم پر کوسو مسلمانین الله نام او دې نه کړه کو ان شاء الله ته د جنا می کېته ما یا کو اسو познато тани по бутману шасар тема која со некогаш си не активна тема пред некој борберша Кергја Преслафе баша реја тема па Канада за жал бут Харица Мануша која со препишинена пеко ислам а хем муслимајна практикуинена а дава која со кај кера лафи абдиве а дали тема ке адвај тану избал со ја дава избал дефиницијски избал тану Секова јек шеј, кова со гуляла теледев ко кокале манушески. А добави ки не написвам. Со ја дава ко ислам? Нешто со итано халали, дозволимо. Нешто со итано мустехаб, шукардел. Нешто со итано харами, забранимо. Со ја дава ко ислам? А диве кади ке почини дота росао мануша, значи муслимајна, нели? Харица тано кола кова со практикуинена, сар требола правилно о муслимани те уравод. Усвари, а дајата ни и тема која со Абдиве за жал, буда и е нина керна лафи, воопшто. А ке роден, дикен, пучен, тешко те раки. Прилагам ту према кој джемати кој те со живине. И тоа е. А, сар правилно о муслимани, дали аменгио Аллах објаснија ваша кава пропис, тоа е со посланико салаллаху алейхи васалем, или само Чисто е гарки лапе лапе, ако англи памти нена, ако дике нас не манушат ки синен кратка пантолки, ола сој. Вехаби, опасност е манушен, ако и силен кратка пантолки. А гарин о манушат дава не сар, чи ге пес кеки годи. Ем зажал Абдиве да манушат кова со препишинена пес кој ислам, ваке нена муслима и нас јемаме. Ва дике но колен кова со мангена гарко кираме по кратко пантолки, цартаро по кокало, по упре, исто ваке нена. А, па, екстремисти акавата. Акавата не паре муслимани. Ала, соске, соске мангиате следино, сунете посланико скоро, але ги салато са. Дефиницијски избалтано, са два суетано теледер ко кокалу, теледер ко глужди, е манушески. Са ја два харами. Са ја два теледер ко адава харамите пиравот. Соске тано харам. Коле доказенца тано харам. А давај тано, буд битно, те дознај ново. Прво, за да те аваджи ко пропис избал те кера лафи, саро посланико, алихи салату е срамо пишинја дава, мора ти ира намен, ко хадиси е посланико ски алисам, а пред ти ира намен, ко хадиси е посланико ски алисам, мора те ва кера неко бор аетија, тано Аллах те баре ке ва таала, ко те со Аллах ко објаснила менге, ко зом амин требода о муслимајна, Това поврзиме кога вакергја оалне вакергја оле скоро посланико са Аллаху алейхи ва салем. Дека на неа да те разлика, ако ја тано аети или хадиси? На хадиси тано, а чим на неа аети? По муслимајна на постојнала дава. По муслимајна постојнала ду извој ратаро, живи бе, лебе прописи, а сој халали, сој харам. Куранем сунети. Окола кога со на верунена која дава, сунети дава керава. Или ваќе на наа менѓе хадиси, само а ето, лека не заблудуваш ко скупина која сум елен врска ислам, еја врелтар ислам. Со скја гер ваќе, прво ка почина, неку бор куранска етен, цар сара Аллах те бараке во тали објаснила менѓе, сара менте шу не послани, ко сара Аллаху алейхи ва салем. Позната ту менѓе Аллах, куранска етен. Ваќе гео Аллах те бараке во тали, Кул ин кунтум тухиббун Аллахе феттебиуни. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم
Vakir ako Allah hemen gene man sledinim. O postanı kasam vakir Deşay o Allah tu mente mangilim tumare günah ya te o prostinim. Ale dano uslu ako Allah hemen gene kasla te sledinim. E postanı kasam soski deşay te steklino lubofe Allah hes korem te o prostinim mare günah ya Allah te barik o tar. Kisi uslu ya o vakir ya de kamangi Allah hem morat sledinim. E postanı kasam Allah ko aleyhi ve sellem. Sekova ameli, sekova ek delo, ko fil, ko şeriat, ko asokerla pisile duy uslovia za da tovol validno adava delo. Tovol ispravno, hem tovol iskren. Agar iskreno, samo ko anave Allah eske, a ispravno sprema ko sunete poslane Gospodu sallallahu alaihi wa sallam. Hem u izbalda, u uraj beda, za da tovol ispravno, matolam ge haram iku Allah, mora tovol sar iskreno, sebepe Allah eske oru tekele padam, hem ispravno sarsura ga poslani ko ali selam. A jata ni nosi ay mamusheskiri halali ko Allah te bareke ve taala. Wa dali ba kelo Allah. Kul ati Allah ve Rasul fe in tawallu fe inna Allah la yuhibbul kafirin. Ba ke pokorin tu men Allah eske moleskere poslani koske a kola poşeru irane na poalla çaçipaske na mangele kafirin. Pokorin tu men Allah eski me poslani koske. Pa kola poşer iranena. Tarakla du izvoyra. Bez razli katar okova işer iranena poşer oku. Ne ame ne mangava o ayet, mangava hadis. Vakir. O Allah so, la yuhibbul kafirin. Allah na mangele kafirin. Naşte od dini amaşkar ko duy. Adaba amin cana edeka o asya kale dine skoro tam. Yosno, akal islam eski idani, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Jabe svedoči be la ilahe illallah, ako na svedoči nije Muhammed Resulullah. Jabe svedoči be Muhammed Resulullah, ako na vakere la ilahe illallah. Hem sağa taro asli, jiko kova kova suytano, ta vakere, cidi be granka taro, drugo kova suytano, sa najtik li balito pishimo hadise poslani kosko ali sam, mora to vakere de pejem sunete ya taro poslani kosko ali sam. Na tu vakere vakere cidele šutiri baya ili menka. Dikani ili menka, ača kanaka cidalo. Hem šutiri ne ala savore, bali pongu mu nemi. Emro de se va pita rol. Sara da vaci din da ia granja tu iba de tes. Na ni ispravno. Tu șaite va tem tol to nieti me ce ma ga de cidaza. Ma te smeti do ama șutiri baia bole ili menka e meka scudian la kate poce kat kergian le rata. Șai se ans ni iskreda ma na i ispravno cidi bi ili menka. Ili menka bala te lope vastente se lope palem te racel pe ko ia ver tan ko te ia ver in kasmeti no ko jubre. Aci ni kasne te smeti no više. И основата на дава. Акала падар о Аллах. Вама кане ли мухминин, вала мухминетин, иза када Аллаху ва Расулаху емрен, ен якуну лехумул хайрату мин емрихим, вамен яаси Аллаху ва Расулаху, факад балле далалем мубина. Битно, яка я тема. Акала кунас коети, дано бута менге битно те запазинале, яка я тема. Вакерке о Аллах, табарек ва таалам. Кога Аллах е молескоро посланико нешто одрединена, тогаш не е верникот, не е верничка, на нелем право Аллах помисли и нејака на те поступи не бладе. На елем ше право, готово, значи Аллах го одредине, па ке овало. Па ке ла, а окова кова со, е Аллах е молескоро посланико, на не те шунал, па сапко ча чи паске таро, исправно друго скаш нејаки забуде. Кас не е те шунал? E Allah hem oluyoruz kere poslanı ko. Yani o ayeti hem o hadisi. Sama ne? O hadisi de. O Allah gel bakar ola. Hem isi bu utku nasıl ayeti. Bakar ola Allah tebarek ve ta'ala. Ve ma etakumur resul fe huzuhu ve ma nehakum anhu fentehu ve tekullah inna Allahe şedidul ikab. O da vasso tumarun poslanı ko. Dala tumen adavalen. Bakar ola Allah. А од вас забранено, а тумиња да вам мукен. Даран таро, ала суске чачи паске, ала страшно казнено. Со посланик од дадат умен лен. Су забранено, а тумиња мукен. А кој тено доволно говоре посланик, е Аллах искоро те бари, кој таля ту кажинот, е муслимани ке те пандин имани кај, варва со посланик, сал Аллаху, алейхи васселям, ева кергеа. Па која вер куранско ето вакелу Аллах, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى أَمْ نَكَرَلَ كُرْكُرِ بِسْتَرْ لَا فِي نَغُ سَمَا دَوَسُ وَاللَّهُ بِيَمِنُ مَنْ شَنِي سَوْ پْرَوْبِي سَوْ پُسْتَانِكُ أَكَوَ تَنَا حَدِيثِ يَدَوَ
Ako poslan koja sam bakir gel. Ama onunla ki Yakup koyu peslenelim. Ne kadar bu Allah tebareke ve teala nesika gel. Bu koyu peslenelim nişo poslanik aleyhisselam na dozvolin gili na zabranin gel. Hem bu tasakki Kur'an skayet ya. İsi ko bu Allah tebareke ve teala povrzinela o poslušnost leske de katan o poslušnost je poslanikoske sallallahu aleyhi ve sellem. Poslušnost je poslanikoske aleyhisselam tanu bu jednu hem poslušnost je Allah eske tebareke ve teala. Nekubur hadis ya, aleyküm selam var. Nekubur hadis ya kadar yaptı mı? Hakim nekubur ayet ya, aynı nekubur hadis ya kadar yaptı mı? Ve bu Hureyre radallahu anh muvaytadar ki o poslanik ve aleyhisselam o dova so o Allah eskor o poslanik ve aleyhisselam ilim o dova so meka zabranina tu menge bu henod bakir o poslanik ve aleyhisselam a dova so ka dozvolina tu menge kerin o doborun kodun so şey bakir o poslanik. Абдул Намр ибн Асра Аллаху анху пренесено дека ваќе Аллах ескоро постанок со Асана, никој тумен да не е вистинско те веру, но сачи кој тоа лескоро не вси, аз не накал. Сачи кој тоа кла лески или страст на овола вакерола, а наслединело тоа соле Аллах постанок вали ми сарато. Никој тумен да не е тоа вистинско веру, но сачи кој тоа лески или страст, ска е проктевија. Наслединело тоа соле Аллах постанок сарато. Ir bat ibn Sarih radallahu anhu prenesinela in vaklad kava kio poslaniku ali sadatu sam govor kolin da so je sahabengire o kože je žosalile ali ngire jakja a sva perdine. Vakerla. Pa vakerla pa da rega vakerla pa kio poslaniku ali sadam o kova kova so kova bol džigdo pala mandin kado ja kerel vreme ta ro gutra zila ženi. Kavo vreme ta ro gutra zila ženi. Neki kerel peko musunetim posuneti ta ro ispramna halif. Pa makar vakla po posledno kut na pomca неки керава рама. Посунети каскор, е послан Господ Али Срам, хем каскор, таро, исправ на Хали. Е Бубекор Омер, Осма Али, некој да вуче инаке, ваке на дека Пашко, исправ на Али, тата на Омер на Абдуразис. И си дебат. Најама ли тема, нај битно, али битно таро ти керамин по Курани, посунети хем по Адава со Амаре Халифе, ваке ли е соске, a poslanika sam ništo prestarna vakir ga, taro Allah prenesinja, a ola da ništo prestarna vakir ga. So šunge poslaniko, alaihi salatu wasalam, a dava samo vakir ga. Iso je vakio poslaniko, alaihi salatu wasalam, vakla same sredbenikja, sa okola, sa omanuša, vakir la, sa omanuša kako kolenko dženeti osvon okola, kova so na nete mangen tek kuven. Uširo sahabe, ja rasulova. И сили манушкова со наете мангелте кувал. А колокова кова со каслединел. Мосунете, а са пока колко дене. Окова кова со наете мангелте се дене мосунете, тоа не е колко дене. Обна мангелата колко дене. Кога е светло постану, кога са мосунете, тоа се редуе скоро брод. Кој уклило ки олесте? Спасенја. А кој не уклило? Попадинја. И адалеско сурете посланиковско рали и селат во срам на штите од виновите се. Е Куранска етен. Шо ни сие хадиси кон своја кео посланико али селат во срам? Вакелела о посланико али срам, наскоро вакелела каде си нел пес ману ште и плом, е бешел ти фотеја, да не мо, ем ти ци пиринел вакелела во хадиси. Ем ка вакелел, манушка вакелел. Машка аменде, ем туменде, тано о Куран. Са о Куран, со дозволинја, амен вакераја дека тано халали. Са о Куран, со забранинја, амен вакераја дека тано харам. Ако тренава, посланка сам е манушеска и лака, кога скамшил ки потерим, када не мотам кај се тренава кала лапија. Пазни е со мангелат вакера. Машка, амен дем тумен дека тано Куран. Шо ми нанаѓа дека тало хадиси? На, о Куран. Значи само е. Са дава со ко Куран тано халали вакерала, дозволен ја во Аллах, менде тано халал. Сад вас забранен ја во Аллах, менде тано харам. А во посланик али сарат во срам подали ва вакерела. А вакерела бизо те джанул чачи паске, сад ова кла со забранен ја во Аллах, ескоро посланик али срам тано исто сар со забранен ја во Аллах. Значи, као двинен машкар посо, по аетем ко хадис, пак во посланик али срам. Кавала са во време, ако доживинен време, кога манушека бешен по хотеле да ниме, ем хадисија кава келе. Хадисија, хадисија, кака вакел ман, какво мандар е хадиси. Алеа, ем вакела меѓу кој да вака вакел. Машкара менде, ем ту менде. Тано Куран, чисиаме Куран.
Hem cu Kur'an, so Allah va kella de katanu dozvoli, mu amende halal. So Allah zabrenda la amende dano haram. Și bizu dacă nu știu că și seamen hadis ia. Ava mai dat acolo posta nu casa. Po posta cu kitaya va kella, ava kella bizu te janul de kadava so zabrani, jumle me zabrani gali nu. De cu opesta, nici nu ne zabrani gio posta nu casa la Allah va leuta. Hem kidenit te zajal, ca beșe ma sunt so ca aia hadis ia cava, a na ave hadis. Ai. A doua doua vapti cu catot din opes, o hadis e moaie. Tu sabe că nu ne poți să din nou pe gore, pus la Dostul Ali Seram, te rog, gore, Allah, escoro, nica cu nasina de la cu sahabia. Nica. Zaya te doznai nea că va propisi zbal, te lua tira name, cu hadisie pus la Dostul Ali Seram, cu Seram. Acabat am obit, nu? Pravilo, e muslimanini, te dicen, s-ar trebui la turavente, Deci dată luată este din ele poslanitul sallallahu alaihi wa sallam s-o zajal abdive cu umete adăvi zumringea. Abdive cu umete adăvi zumringea. Până mă docas, va kerena, va kerela o șeia e neșu care manușesc oro cu asupirgea chiar ca ea cu Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Stanlo sine vazdimi, Тари по, макела, тој е староленски репете, поупре. Значи, староленско колено, джико ленски репре, кој е кваш дело таро колено, хем таро пре, сине, ленски ре, пантолке по санкоске. Без тазка, чуба, пантолка, галебие. Ајто ви јасна френген, од билка се рада вам чинот. Те вакера ва кабајта нот, а кајата ни ми почак. А ја? А кабајта ма кате те вакера мо глуждо таро про. Хем, джиа кате кој е кваш таро, тари почак ем глуждо, сине по санкоске ре шеја. Gia catea. Ichina ca omul cocal, a ca omul glujdo, gia catea e dea să ne poți să-mi cuți la nesera mă și eu te-o lume. Stam. U predepta la cocal. Nicu aș nasine te vedem cu cocal, o șeia e poți să-mi cuți la ucina, că e n-am afi bășit, a ca vaga. Dali șeia catea, dali nașta catea șeia, dali a catea șeia. Șeia. A cata. Gia catea șeia, a materie de la catea naști. Haram. Adică în sus că poate. Haram. Дуј то доказ, Осман ибн Афан ради Аллаху анху, Осман ибн Афан ради Аллаху анху, племенито асхаби посланикот со салаллаху алейхи ва салем вакирја, отелуне шеја е посланикот кере салаллаху алейхи ва салеме вакирла, а вена сине джики средина таролескоро, таролескоро и кочак, хемлескоро глужо таропро, са собија си брез. Осман ибн Афан ради Аллаху анху. Окова кога со сините вакера бутпаше посланикоја салаллаху алейхи ва салем. А ја? Хемоло пишнеле посланикоја али салаллаху салам. О прва мануша кога со дикнеле сарура вала песино посланикоја салаллаху алейхи ва салем. А ја сини пракса е посланикоскири алейхи салату ва салам. Трито доказ. Сете на това сахи предаја. Трито доказ. Пренесинула убеди мехалијата де Аллаху анху. Хем вакерела, алейкум салам алейкум. Вакерела и плилюм вакерела, а манцар вакерела, влечина ва сине еко гортач. Това са на канака е джума, урабе на песне гяр. А вакерела манцар влечина ва сине вакерела еко гортач, а вакерела некој таро ек пути паламандо братин гя пе манге хем вакер гяр, вазде тоа гортач. Вакерела вазде тоа гортач. Соски аѓар вакерела ка ракету таро мелали пе, Хем тоа гртачи, повеќе време кашајте користинере. Со ке те улоте лоте кипу, со хем ка мелар јо, а хем ка фарам јо. Хало ба? Ака ми е, јо мао татери, ка кој ми кинала гјар? Ме да веќе ми макна тоа кем вазде тоа гртачи, со ске апате пишинала, дока посланко ка вакерија гјар и се е физвичен. Стану нели адвајта на гјар, дека посланка сам веќе гјар. Ака по гирагима матери, ка која гјар керала, маги дуплюме, ама не скоро посланико алисан. Паламан. Ова ќе ја мангеја. Пака ви иран ѓапе. Пазине на кава шукара кава ваќе. Иран ѓапе ко посланико ја сеја ваќе ја. Ела ја Расулало. А кај ја ваќе ја само ја. Кали парно во гртачу. Ви мана. Мангела те ваќе ја. Не мале ако ми ети ништо. Само чисто ја гјари ми. Урававале. Некогаш. Не е ли сте добро на дженава нешто. Битно да во гртачи. Памти не на кава.
Neajeske nešto bitno da ugrtač. Po poslaniku ali sada tu vasram, vakergjaleske, za remljanitu primer mandi. Dumana zar nadi kjamame sad učinam? Džikaj mešeja, sar mešeja? Kada zar ne je primer mandi? Pa vakla, koga diklum ole, to jeste poslaniku ali sram, vakrla diklum deka leske rešeja, sine mukle vakrla dži, vakrla ki sredina taro, leskoro kolem. Hem leskoro glužno taro pro, ki sredina. Sad Osman je radala vanku so pešin de poslaniku. A kada na etu mande primer, pa ovdje kraj poslaniku ali sram, sar ličino, a džika leske rešeja, a kada sine džike sredina taro pro. E poslaniku skoro sallallahu, ali ih ima sajim. Šta je to dokaz? Prenesilo Ibn Mesud od Ibn Mesud radallahu anhu deka vakirja. Vakirila Allah eskoro poslaniku sallallahu alaihi wa sallam deš bukja nadikla. Nadikli li očenakja vakirena na važenena sine veste, na marinela len sine, na mangela sine, hemsano. Pa vakla je to radala bukja tamo, vakirila. Je to radala deš bukja vaka vakirja poslaniku alaihi sallam ošeja vakirila to vente ne der to kokole presu. Adana mangela sine poslaniku. Ni na pedi, ne vali sine, ni na dinke vali sine, ništo. Ništo. Panšto dokaz. Je gine Allah eskoro poslaniku sallallahu aleyhi ve sellem dikle ik hemen uşe saruragya şeya kova suytane teleder kol eskoro bluzdo taropro. Dikle o poslanika sallam. Hemen kana paz ilim sarıya girin yo poslanika aleyhi sallam. Kalka şuna hadis ya. Mojate čivamo kad ba sarıya girin yo poslanika sallam. Zate doznajna. O propisa da li skoro kozom tano paro ko islam, kozom tano loko ko islam, šajda, šajdana. Ali ovo, dikhala gero poslaniku ali sallam manuše, sali sile še ako vas vitele der koleske repre. Pa va kirolo poslaniku ali sallam sigarga ta staril, znači sigarga o poslaniku ali sallam ta staril. Kino su ne bitno, sus kada morti sigarga in tere agirno. Sigarga ta staril, pa starga lo poslaniku ali sallam. Va kirola va kirola va kirola va kirola vazete šeem dara tarvalu. Vazete šeem dara tarvalu. Pa omanuš vakirge poslanik oski ali sram. Vakirla, ja resim da vam. Mesi omanuš kova su na nema stabilna stopala. Ja ne adva, ne je leš uže pre, ne je stabilna, na ne zora lek. Omanuš da li ste nita ruki gori, nita ruki na džana vasu. A da vas sebe mi pukalen džite. Poslanik osar Allaho, ali ima sam ima kajske, pa dobro, či ima djari ne je dokud šukar pre, vokaj ima ti kore pre. Ne je dobro. Iako djar vakirge poslanik oski ali sram, o poslanik oski ali sram vakirge ali sram, Vakla, palim. Vidite koja, vakla, vazdete še ja upre. Vak ja isto poslani koja sam. Vazdete še upre, soske vakerala, a da vas sa o Allah stvorinja stano stvorinja ne šukar. Nemda vakerala, te preo Allah ne stvorinja, no ajte ne šukar. So za malim ja te dole. So na ne šukar te pre ili na džana vas o. O Allah stvorinja, ne pa ajte ne šukar. Vazde vak upre te še. Smeska, no? Vazde ne še upre. После модова, вакерна дека кали инсани, ние ки инсани више надихнали, те влечино пешеателе. Па вакерва те влечино, но ман ма размисли те влечино лен кипу, небо ученија кеја вакерна те влечино пешеа, ола вакерло Ибн Хаджар Ласкалани, рахиме Аллаху Теала. Вакерла по хадиси, ако ака дикен, со вакерло посланико, али срам, те влечино ти мари шеа кипу, но атлаки буквално смисла кипу те влечине ле. На, него сасуйте, но те не веко кукал, па макар харар, вето но више влечи бе кипу. A dajte ono više vleći bih ipo. A djar mi smakri nova pes prema ko hadisi ko govore poslani gospodo sallallahu alaihi wa sallam. Šov to dokaz? O je bu umame rade Allahu manhu wa kelao. Ako sad si gapel gdje poslani koja li se? Ako do deka sjem sine Allah eskire poslani koja sallallahu alaihi wa sallam pratinila min sine wa kelao o amar ibn zaraha ili ansar wa kelao rade Allahu manhu. A vakirilo ov sinu Amar vakirilo rabdeo ko grtači. Kas kere kraja vakirila, sine vakirila pomukre tele. O kraja ali skere, sine pomukre vakirila tele. Pa Allah je zgoro poslaniku sallallahu alaihi wa sallam počmija vakirila ta starolo ali skere kraja hem vakirila pazi na kvata. Poslanika sam dikha deka mlečinina pa ali skere kraja tele taro Amar. Poslanika sam astarja ali skere kraja hem vakirja Allah je zgoro. Ja Allah mesi un torobo, hem o čavo tirero boskoro, hem tirero binkakon. Vakla sađi kote vakerela, o Amar na halilo, o poslaniku ali sam soma angela te vakerleske su astargjali skoro šeji.
Vakerla halilole deka mangla trakerleske deka oftano robo postaniko ali serato seram pa koi tam opte la gerni te tre pa pa te vinjava tu pre tamo preden tamo kako kako pe pe she halilo deko postanika sama da leske vakerla deka ofte bodo te vazdo peše pa te moro vinjava kerla te pre peše ma tove te der koni skoro kokalo e vakerje postaniko Vazmina peșe, când va trebui postan cu stracla, iar resul ăla. Mesium samu manușcu va sui siman va la slaba pre. Aci, o strane le schere, s-o bulire tele, dar o gărtaci. Se vede bine că sile slaba pre. Vazmina. Va chiar la, iar resul ăla, mesium samu manușo, și siman slaba pre, e mangelată va chiar la turcuri, trebuie să o gărtaci, mucca pe tele. Hara, va chiar să postanico al sam, o amar. O ana sa svuringa sovârșenă. Va chiar la. O amar. O Allah va kerla na mangela muzbil manush. Jenna le kuita na muzbil. O kova kova so kelli izbal. A Allah izbal i kova kova muzbil. Izbal tamo te muke te shiatele de to kokalo, a muzbil tamo manush kova so kerela kava delo. Pa shumia so ake o Allah, o postani kova sam, o Amar, o Allah svoringia sa so vršeno. Va kerla, na te prea, kuita ne sane, o so žijane so vršeno mani. Svorime. Dakle, o Allah na mangela kas, o kova kova su itano muzbil, kova su mučela pešati redel kog kao tebi. Subhanallah, ali paš. E vtato dokaz, makar gala isto u poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. E ashabeski kova su kvapis ne sufijan ibn Sahr, radi Allahu anhu. Akva, o sufijan, mamu te šeja tele, tele der vakerela te dlužija, tele der to kokale preskoro. Soske o Allah na mangelo kolem kova su itano muzbil. O Allah ne-am angelo cu rentua să mă chena pe pantol că te le pe bocă. Dar mă postan dostor sallallahu alaihi wa sallam. O hadisia, jalina cum ne-am încă gine cu tilafi. O zomtani oștro, oștro, critica, hem baro haram, harami baro. O go postani cu alisiratul sallam, direct nu va chere la nec, neca asta, o Allah ne-am angela care mă mușe. Ce asta ce m-am luat ne-am angelo cu tani. Aci tu trebuie la sol. Te preterine cu gina, hei de la Allah, gheată muzină cu tani. Aia că ați cunoscut cu acolo, da, da, tamo. Dar când poate arica ne să vei șuhe barba, da, tamo, tot o polo să cu kergian, te vei ști din era feren, te kergian. Dar când ali poate arica mai chiar uci mai chiar, că nici n-ai aia. Ha? O tot o docas, ma te gândi la ești propostanico sallallahu alaihi wa sallam. E Jabiris ki mi salam radhiyallahu anhu. Bakla o Jabir, fazin tu chuka. Okay, te șea mate, na cave ma kerela te to glujo taruko, to kokalo taruko, potele. Sos ke adavai tanu ma kerela samo dopadlinos. Adavai tanu ka samo dopadlinos, a o Allah na mangelo do. Allah na mangelo do. E na to dokaz, ma kerio poslaniko ali serato sera. Sa adava su itanu teleder ko kokalo ka tablo ko jenji. Sa adava su teleder ko kokalo ka tablo ko jenji. Deci, dokaz, o Abdullim Iomer. Era de Allah, oameni, va chiar ăla. Va chiar ăla, gelium e gelium de postetinare postanicos al Allah, oameni, va chiar ăla. Va chiar ăla, cu dumnezeu, cu udare postanicos al Allah, oameni, va chiar ăla. Cu dacă nu, am luat postanicos al Allah, oameni, cu udare cu udare postanicos al Allah. Va chiar ăla, cu dumnezeu, cu udar, o cucirea cu ea, da, va? Va chiar ăla, va chiar ăla, iar Resul Allah, Mesiu, mă Abdullim. Pa, başa da va kego poslaniku ali sera. Va kela o Abdullah. Ako çaçesi anu Abdullah. Pazine ko. O Abdullah. Ako çaçesi anu Abdullah. Aci o Abdullah ako çaçesi anu tuya Allah eskoro robo. Sos kresko ana Abdullah znači Allah eskoro robo. Hemen gata va kresko o Abdullah ako çaçi paske tu si ane Allah eskoro robo. Togaş va kerela vazde teşeya panda. Upre. Neskele şeya sine tereta vresko kokalo potre. Ако ако чачи пасиан, чачи паски си ан тоа лајс кој робо ваздете ше ја упре. Пам. Ова кирло лабу и лома во тоа вазди го неши. Ова кирло постани која сама тама ке панда, панда вазди. Панда вазди. Орди. Саджи коте ва кирла на ангелин кили сина упре дер по кукало, а те не деки по чак. Упре дер по кукало, а те не деки по чак. Тоа се десни преска по мишчина. Постанинало кој праше не кирла вато од нега дел на старане тарна висес. Разуми на кака.
Şey ni huy kavakerom. Akaba hadisi ne esay? Sos ki o postaniko da seam ki soba sinu abdil nomer abdil asar di kalu postaniko di kisi şey yaptı. O ga panludu. Na star da teşi şu hadis. Ha hadisi de mesai. Biz bir kez sen bu kemal. Pasuyu bu. O taru postaniko da seam cangya pala kozi do suisi. De ki abdil asker şey yaptı ne tele. Hem vas digal vakeras ki vas dere. Pa vas digal pa pa vakeras ki panda vas dere. Panda ei putina ci cangya de ka putan na e domo vas dere. Kota cangya. O ci brilla ni sram pure lumma ki gel. Vakeras ki ne ka mogu pe cheu. A pa vata ne bitno propis doborom. O ci brilla ni sram ka pure lumma dales. A to ne bitno do aja ka na shukari to. Ne ne shukari to. Islam tamo propis. Начин животоску. Сарта била муслиман те живот. Деш увек то доказ. Па кер гео посланнику али сега то сега. Му Алла проклетинге е муршен кова со понашинене джувлен. Хем е джувлен кова со им и тирнене муршен. Проклетинге. Ако хадис е посланнику скоро појаве хадис е ако посланнику али сега то сега. Па кер гела о джувлен е каму кем пешеат е недер пепре садијек педа. Значи те висинен те леки пулен ге решеат. Ola nas minnat edip dedi ki onu lingere pet et ulu lingere. Sara soy kompuşa izbar tut öder kokokal. Lende o brat ölende yek peda plus tar ole goro kokalu tere va tele tor. O şey. E akana ako agar kere la muja tele der kokokalu mukela togaş kas ponaşino. Kas imitirino. Cumle. Allah'ı bari de daha ne kadar. Vakar ki Allah eskoro poslaniko sallallahu aleyhi ve sellem deko Allah ko sud do gibi neyet edi kel vakarla okolen kova so peşeya visin kel gelin tele tele derpe pe kokala toro çalım luko. Ve yu musselem aradı Allah ona uçta ve patoga soka kele no cümleye arsulun. Toskoye halili akana kova kovup što govore poslaniko sallallahu aleyhi ve sellem. Pabuçe patoga soka kele pesko cümleye arsulun. O посланнику али селату осрам одговори делаке дека од џувлеа треболава керела плюс е педа те додајне те лидер покупало шеа. Ленги на мажинала кава го е посланнику скоро сара Аллаху алейхи ва салем. Те шунито доказ о Гомер бин Хатаб ради Аллаху анху дикена кава кава Омер субхана Omer ibn Hattab radıyallahu anhu halife. İkle o da dikhala da ikema müşeysa firavala şeya teleder kokukala. Teleder kokukala. O şey, o şeyle sor. Hem Omer ibn Hattab radıyallahu anhu halife. Ava tam. Ya kava bolo. Vakala tena lo tukyo hais. Müşeyski hais na bolo. Vakala toga suske te şeya tanı vakala teleder kokukala. Vazdırın o kere lütre. Soske vakir gelis ya gel. Суске вакер гарес ки која основа гаро мери вакер гарес ки основа хадисес ке посланик али се рамсо вакер гарес ек педа таро кокало потело джуля му кена беше адайс камен вакер вала не кара кела дайс ко кофи кофи ме кофи мата халу мана грешка ко вакер ги о муш не вола та вол визо правда му причина на смена кете ко носос ке о джуля кере то дине вакер па мате керо пески сафи джуленца кер кога тано муш алева. Но ако има кога гарта распекти мандар, него посланикот сам вакерла дека не е шукар намаз е джубля кој тано колако до кера мана вакер ге муше скоро да. Тоа што муш не е шукар намаз е скоро тано. Ко джемат, со е тано нормално. Деш утри тоа доказ, вакер ге омери да дало ханму, манушка скоро шеја влечине на пески пу, таро охолос, о Аллах сапке маруше косуно бе ни наете дикјали. Ни наете дикјали. Deși nu știu ce ar tu docasă. Cogomerirea de Allah Oman nu sine ranimo. Deci, că smărt nu poți stai. Cogomerirea de Allah Oman. Ranimo. Gelochile este e cum la digi, că o să poți mânia te falinel o merirea de Allah Oman. Alba chiar la care la digi scrie o șeia va chiar la vlecinena pe sine, pe o merirea de Allah Oman, nu tot așa va chiar gale scrie. Vaz de va chiar la teșeia, a chiar va chiar la teșeia ca arachele în matul de la le, hem ca arachetul taricaz ne-a lăhescrie de bani. А пази на кава, Омер да дала вам му рани мотамо ки смртно постава. Значи, на мисто перекел пе муке,
преметињаа да вахим тенов тенов осине кај тоа се кај тикли не битно бути не бива хладски снеки смртно постела кава текер вак на сине кој постани кој е срамен кој сахабија не битно бути дешу што доказ на кој постани кој е срамен Алла ко судно диве на нете дикел манушек кова со пи облека влечинела на сине теле таро оболнос таро кибо дешу што доказ Ресиле бузера да Аллах ман. Дека лајсто постан кој сам вакерга, ве нема нушенца ко судно диво Аллах на нете кел лак. Патрела. Ниту на нете дикелле, а ниту пак на нете очистинале, хем ленге слединела болто казна. Ве колен да мануш кола со лечиња по пантолке на усмере се преде поле скоро. Кока. Преде поле скоро кока. Добро. Еакам. Тоа што внимание перало. Сова кел мучејнаки. Прво, учењак ја даро фикма керге. Секова дел, кова е тано, антимо, по Куранен, по Сунети, ма керала, хем ки песте содржинела казна, ки песте содржинела казна, а дава дело сматринела песко фик барогуна. Сваќу сме ги предходни. Кога постојам да сама тла джеенем, ја кате колала, хава колала, гавала, ка казнина, тумен, А дава ко фиг значинела баро гюнахи, кебајо, на етикно гюнахи, на не мекрух, мекрух тано, а. На бе накераваме таро поло. Баре гюнахи ја, а не дава, на не дава шала, учи не кеја на кебај, баро, тоќе чим казна влечинела песте, а ба мора тој баро гюнахи. Чим Аллах воля нела сап ке ману шеске, а ба мора тој баро гюнахи. Е Аллах етикне гюнахи на воля кере на не кола исна. Ама баре гюнахи ја, Кола кере на Аллахе тебар кота. На дека кисе која се тоа на холе Аллах башу тихне да ги нахи. Ама на саре ми баре. На саре ми баре. Дуито сар докаса ручејна кија тоа. Шо ке доказа тоа постану каса на ручејна кија. А тоа познатно, а тоа ручејна кија. Познато правило по усуну фирка. Сасо, нарединела пестанова джипи. Сад су наредила петано ваджиби, а сад су забранила петано харам. Ко са ова хадисија која су читингема, и си јамен ли ко секоја хадиси забрана хем наредба, и си јамен. Ко ти забрана, ко ти наредба, и наредбата ни те ваздем по шиву педер по кокалу, а и забраната ни те мухел пете ледер по кокалу. Е, ако и си јамен забрана, со ја дава? Харам. Ако и си јамен наредба, со ја дава? Ваджиби. Те ваздем таро кокалу по упре, те шијата му ваджиби, Тоа е хелен, потоа е тоа харам. Трето доказ, а кога хаби се не хаже, ласкала не рани на голова на тара. Тоа коментар од тарон е кога хади се ако асо пред хотно наведи гемле, ма керала. Ма керала, ако дикено хади се а пред хотно, тоа е спрво кога сва кергемле цело време, ма керала ки песте со држинена ма керала казна, хем пред на тароалната тебаре тоа тара. Па вакелова, о хадисија требала буквално, дословно те халиовен без. Значи сар својта не ленги, дипан штина ја те халиовен без. На това бе треба, сар, сте некој шејт вакел, а бе дика кала хадисија мора шерки те керо пехинни, е хадисија ми. На, о имни хаджен мангела те вакел дека требало хадисија те халиовен пеки буквално смисла, соске, соске тане баше авам, баш обична манушија, бут јасна на нелен компликација. Упредар по кокало, арам и тева озета не дозволено. Готово, ништо компликација хадисија не е. Ема дарески е кој е будбитно говор, тоа ми не хаже Аллах скалам. Рахим на Аллах. Дека инсан не било хаже да келе ке бутвам, смисла сар сува ке гопо сами пали сам. Кове каз нема дарески е кове каз хабе тога ко джихенеми се адате ледер сој коко каута. Хабе поля нала туке Аллах кога ја кере, поля нала туке. Не е шир кеја давате дика, не е сојте дика. Јастате на хадиси е послани коске. Алихи салату ва салам. Па ќе ба керала исто ја гаро хадиси со своја крима кана, па ќе ми хаѓе. Кога ва кело посланик кој сам ва керала дека сад вас утрен тредел колко кало. Комплете стопалон цар кат хабовен ко ко джене. Ва керала а дава ва керала о Алла, тоа е со посланик кој сам чима ќе дела кала два Алла ва керала. Хем ва кло Алла кате претимела джене меа баша дава. Джене меа ва керала Алла те бареке тала претимела баша дава. Ва кла о тумен ва керала. Тогаш ва керала размислени. Тумен соске живинен. Тенцидентум или таро джехенеми или ко джехенемите таблони. Па тоа поја да рега ва керла, па тога се стекна не,
toga što ste postinjena, ako magijan tutnjena, tada će nam eskrija kak planinjena, a tu mare pantolke na vas dena, šele da leske tu, te borne tu tada le, sebe pjadava te tablo tu da, nešto a kada klanine, postinje, kjerja po bari bade, to je ali te cilu tu tada dena. Magijan tako, su i smetna te, te vas dete pantolke pred te kokala. A dva magijan tu gasno ibn Hajar, rahim ahim ahim. Шартот дока са кину ченак ја кело од текстијата ро хадисија јасно забранен избар. Теле да по покалате пирал. Пакала било дава, што е накала. Било дава то волти намера. Баш е охолос или бизо охолос. Ма то волку охолос. Бизо дава то волти намера баш охолос или ма то волку дава охолос. Доклава кирио Ибн Хаџар Ласкалани избалтано андимова кела ко сао хадисија сар тешко хем озбилно грево. Грево. Ако ва керла, керла пелапис, таро охолос или бизо охолос. Значи, тено ме до охолос, а ти пираве аѓа исто грево там. Не мора охолос тој. Ше жени на која пена тоа кога керла, а бе дика давате керја, мора таро охолос тоа лаја, ако нас ја на тоа не е тоа проблем. Ден на два, са управлени ситуација, бубе креја редална. Кога посланик али сега тој срам бешля, кога бубе карал посланик али само објаснат не дека сега сутра утре ден покукал, Кога по женеми кој Абу Бекр ради Аллаху анху лила чија пи дали бија жена, а куче? По посланик али салату ас-салам ако рије Абу Бекр акавајте му манушенги таро охолост, ама ако хадиси ли? По хадиси бешела буквално, па крила кога јо Абу Бекр анхио посланик али салам ба керѓа, ако ако Абу Бекр пошуѓа ба керѓа и посланик ас. А да ето ма помили кога на цикрдина по хадиси ас сарто требало. Ало е? Па ако е Абу Бекр ба керѓа посланик ас, па ја Ресул Аллах, понекогаш случинала песмањете перлмо огртачи по теле. Емчи ја. Понекогаш десинала пмаге, со значинала дека настално. А ја? Со значинала дека е бубекар на пхиравала теле огртачи, а не го упретало кокала, ма понекогаш десинала пелиске те перени. Не намерно те перени са теле. Ема да ода со и ненамерно чинја, вакле ја иша ради Аллах мана. Вакле ме даде синеле проблеми, вакле ја рбатеја. Е буга трескоро рбе така ова кола се не банго. Па така ако буравала си не шеа, на бешено шеа леске права, но са нели нормално, чим то рбе тано банго, таро јек дело потери та перли гале бие. Е ма да леске буга трески, со. Таро јек дело се не потери гале. А не кога тоа не пади, а то сам го слепе таро кола сте на. Хабе по некога шеа Ресул Аллах, случи не на пецмани су, значи на дека со. Никога ше буга трава на керде. А вас не иска упреде колко гали тука те се редала там. Ако имам зехеби, ко полю познато ел кебајет, нели баре греги, баре гревија, и си рек, лил, това кави сло најпознато лил, тоа имам зехеби, дама кава, баре гревија. Е машкар која кава, баре гревија, о, на бројнава кава, па керела, машкар ко баре гревија, тано хем, па керела, те мукева, керела, те шеја, те ледер по кока. Те мукева, те шеја, те ледер по кока. Вакерла, акава, ака ја бејла вакерла старгја буте мануше на бија. Вако не мене. Осим нао колен каске со Аллах смилу мјата. Авдеја вакерла шајте дикен мануша, кова со ленгири облекатани, теледер ко ленгире кокала, а понекога шем лечинела пе кипу, о Аллах те бареке во тајле вакла молинавали, те аракела ме тора сапки кипу ми слушен. Ово тикно јуна хекава ни го алиме агер ќе една лак. Па исто чина ќе ама кедна вашо хадис е послан Коскор али сега кога ама кедја е Аблас и Мюхниоме предала вам бала кудара ваздете шеја, ваздете шеја. Па кога кога тоа се не тикно јуна хеатено во баро не би голос на Джибрил али сенам текереле хабере послан Коскор. Салалаху алейхи ва салам. Ето тоа каса клуб барем не курси. Букакова со кој тумаре, а кјата не бутик не е бут незначајна. Туменге која ќе, не ли кане бут не е незначајна. Ава кела ко време посланикоске сар Аллаху алейхи ва селем ула сматринина пе сине сар гревија која су пропастине не манушен. Ема милија то му челпес, нешто те ледел кој попу. Амен, да потипно дуна е незначајна, да ја доволи битно. Ој рема ја кај апантолка, дикар венчи тој бато. Нема бревите чина. Берше агар пхира олам. Не е ли си кирација да не се? На сметина олам. Примете чину, на сметина олам.
Dobro, ea cam. Te n-a jocat la resort în ce n-ai. Necobor, poznata, morat pa era lažna, o pravdička Bukjakova s-o pravdimina pe s-o manușava și zba. Dacă va chiar una... Prvo, dacă Ака ва керала преслав и ва керала манушенје само кола со мукена пешеја теледен по хокалу таро околу. А на важино е манушенје кола со на не околу. Ака ва тамо говори е на утемелина песни саве доказе. Објаснијем преска да вас ова кер јо посланука сам е бубекреске на не врска да ва ешер ја теја. На е врска. Сос кој посланука е сам, а да ва кер јале сам е бубекреске. А дали си предаје кола со укажнила дако посланука е сам ва кер јаја вере да са хабен јагер? Освен е бубекрески, на, на јаса кирпила. Манушва ке дјалеске, ја ресула ламани симан сане пре, на ема шукар пре. Значи, а два сауна укажнила ли дека на не охола, него чисто ке била вама кликоне сире пре, на тар охола, соските во осите тар охола, соска постанука сам не го правдинила ли сине, тоа гаде скоќи не ке, на тар охола сада е, па не е проблем. Ем соја верата, например, тара кава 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 Те однеси нема песакава пропис, само баш охолост. Хем на е манушенге која су на неохола, беш? Хем не е манушенге која су на неохола, тогаш мева ке раѓа, пример, кучава. Значи, кога Аллоа блуи мрове, е постанукоске пуда, хем, о постанука сама тезке, вазде те шеа, не мога да биде, кога тезке, панути, вазде бандер пути те шеа, Према кој кола со вакерена, дека кава е тамо само охола манушенге, ма не јатра кирен до правилу, но мер си не охола па дали скопо сам га сам на кенске права бутеше. Која дава муш, не кикло, не кава кирен до правилу, мер си не леки бори. Тест. Скоро не скива кирен до сам кирен до бутеше. Значи, ако е тамо само охола, но по сманито джанѓа, дека тамо охола, ма кенске права бутеше. Ако е агјаца, значи овда си не охола. Правилу, но мер. Со не е точно. Ја ќе ми кику нека тоа да бласкам номер дека таро кој маскери ја. Ма не е. Него пропис важи нова општо. Теле ден кој пред, тоа е таму. Пренеси на буса хабија сарни чино на сини облеке по слан боски или сарала на лани боса. Ем ќе дава пела кофи. Сар требала муслиманите личино. Сар требала муслиманите учарал пес, Амин жена е дека муслимани требала тоа од учардо. Тарифи купка, чи теледер ки прокоча. А да ме тоа наборете муслимани. Ме тоа е јасно. Е ака. Најшу карта но мате ке допе полемика. Тоа веќе го леби упра. Но тоа се нај професора. Тоа му качи не од теледер копа. Бодоа. Ама пошто амен, харица сием по унапредиме, по-цивилизириме, оверсај си ем, али са мангаја това ко тренда емсунецко трендско, али ба, мангаја гјар харите живи нам јамен, тогаш, о муслимани кога те личинал, ученја кја кја налафи, ако уравала те бакера дуј шеја, пантолка е, нешто се таму преде, мајца, гад, на джена васо. И пантолка основата ни тоа бувли. Кога бакерава бувли, На не бувло, те уште, хем добором тарото буту и си тут хам панда ки пантолка. А два на не бувло. А два само кера гјар, значи готов за ушинга то буту, сад их олато буту па беше. Два на не бувло. Бувло е ако и топро добором, ти пантолка добором то. А два е бувло. Мате, стегни на ту, мате, те, те, дихаво тоа брети, мате, кога пере ако руку, те дихове са со и супра тут. То црти не тут. Нели? Треба да толку бубло. Треба да толку предето токо кало. Со не се напред башу пуно шеј. На не забрана толку ке кова ста тесто. И сие хадисите во посланик во Анисалату сам, во пишнеро сахабија дека е пут урагја јеменско джуба која со кобаја с нереске тесто. Е посланик. Кај? Кобаја кова ста. Е, а, добра ка нам, е, тоа мам джија ката е гам не мајца. Он те дикор не ва ста, е ти ги там, е, на, пали тоа е тесто ич не набри. Оше упраман. Хала, на е проблема. Хем у прунодело тари мајца амари, или блуза амари, или на джанава со, ту чарал амарен бутија палал.
Tunçarı amare butia palona, ce tovem pote. Asta nu sunt. Soi cumpliția în adăua mine de oameni. Cu aceea te chinetu că și ea să muchi nimeni pobare bune. Că și ea cu aca muchi, tu că și tot pote. Al mai teme tovem, sunteți cu obleca. Menea va chiarava de ca zabrani moi tu rave farmeri că tu. Natura farmeri. Nu e problemă. Dar că buble farmerke, dar am însă la caimile de până cu buble de farmerke, urame, nu e problemă. Cui va chiar de ca pravilul mora tot materialii care bia acolo? Da. Și ai tot farmer scot o material. S-a mă sigură mușesc că zabrani mă hadisea. S-a o cuvare schema tăiarea dus volum o tepirea. Am atât o bubli, propis o bubli. O credere te cocala? A ne ani testul te chelam, ia ca ea dată în harița bublei, te vedi bubli, mă, nu ar fi ideal, bubli mă. Ara. O Allah janel a dar tu asta are o propriu sinina, crai na craiva. Să e bitno mangie tu să rudave atule tu tu că mai să rudava. Nu am ne bitno. Ara, am a bitno ta nu qual. Tu te ara ce tu qual. Tu te ara ce tu qual. Hem to serce to se tino pe aver. Se coi amenda po gisile sta di kem panele sta di na nisto se. Na ele na isto se. A ca nisi tut brada. Te nu o tu brada, isto li cu o tonse. Na. E agiarni cu visi tu galebim, cu anei tu galebim. N-am Iisus. Ia mea o să te-mi arăt mănuși cu visile, suneți ca și eu, frate. Suneți ca și ea. S-a întrebat de cine ești musulman și ea. Normal așa ea, dar nu suneți ca și ea. Mi-a zis că muslimania vala e trebuia părăte pe adine. Pogotova cu guravena ne save maițe, ne save buze. Cora s-o uitane creat că jico tu mă rog aici, jico tu mă rog pe aia. Acoperena corupem, dicăla tu mare chici, mă n-ai tu mine mă, stăgea. Sau ce n-ai cădă necără asta? Mă dai, scătă, oamenii știu că azi nu tot la vădă. E depi cu saf, e depi cu namaz, e depi spre mă cu prailea. Te dichel pe te chici mă văz nemirnia, ea vere muslimani. Dichna neșo să-i tuta la vreti. Tu vezi te gimoi, te pere cu rucă, în chisejdea. E moslichinea tu. Am mai tălut zlumii, am vedea muslimani, e vallahi. Să mă amestu na mângaia, dă bărăm, vajnoste de adalescă. Muslimani ce anăla s-ar lecină, pe siriul ala pe galebia, na ce soi, părbă. Părbă. Pate l-o postani pe alisara pe sunet. Coi cu o jivinău mă sunete o toga cu că e zumrinău. E sile e nagrada. S-ar său mă mușate că nu mă sunete bizul ăsta pe numărul meu pe mișo. Sunet curat. Dar o manușca s-o naive că mă înghia. Le-a mea naive că le mă înghia. Și va crea de că postani că s-a întâlnă mă înghia nai mangulă. Toga s-o e o problemă. Toga s-o e o problemă. Nu ai probleme de la mă sunet. Toga. Acolo ne avem chemat, gai, să vorbim cu tine. Și curava mea, să arăți să nu, hai mă doar, hai mă doar. Să ai o curava și să vorbim. Dar ales că vala, uite, vala, secole, când sunt mari, tot lucrez mă cu apa. Dar care ne-a ieșit? Apoi tu nu bară hana, bară tuna. De vala, mă muște pocminel, mă ci od, mă tar, în momente, s-a s-o dicat să ne ieșit că bun loc, că canta pe fără. Ile te dă-le pe ales că poate să poți la bolestă, poate cu istină pe lesă. Tra, dar așa, ieșit că te vorbim. Mă pierdam în asta peșne. Vaz din cine cum are am tot cu trebuie cum are coca. O manușa s-o va chiar în oameni ca cum peste adalea. O manușa n-a pierdă s-ar manușa abire. S-ar manușa n-a pierdă în abire. Dacă nu avem musulmanesc că te arachel mahană, să spun la ăla galebii o musulmani, tu că te bă la totul ceas. Ceas tot văd tu că îmi tenea la geat ar iobleca cu o să o posmanu cu alții atât. Să spune, n-ai pribrano, n-ai culturno, obleca ta n-a de obleca. Abdigo o giuliana pazine na pe vallahi, o giuliana pazine na pe nele va curaibe, a un musliman a mușa la geamă la mine. Dar este te geamă? S-ar soi, ne s-ar o buchea zabranimea giulenghe, adia ca ne lucrarea zabranimea în mușenia. Mă știi să amute bine vinea mare hană mi-i chere. Aaaa, că ea boia n-a spunea atele bine manie, tu că o agar bine, dar nu potele tot ăsta nu comentire. Am părță putere. Pan, a două versai. Și atunci s-ar lucine. Atunci dar n-a trebuit la gheară te pirea totul, că data nu haram ea gheară. Haide galebie, bismile, toga, te-mi tipa în toga, mi-e da gheară manga varu. S-ar chiar aia togaș, biste gheară nu izgheni. E, togaș, paro, și o toma mea, dacă mă gheară mai dacă nu drubi guna vesele. Ara, s-ar necas că pre tove muștre, bă, la rând mai părgă tu că muștove, tirane tu te dike tu gogledalu, pate la chiar ea veresc că da li ta nu șucaru rabdo, ne-a ne șucaru rabdo, ili te hanu machedă. Va chiar dacă e șucarul, e nevoie și ca doate darada ta rădă. Alea?
Unna Allah te barek ve taala, Allah te barek ve taala te kiram te praktikunu sunete poslanitosu alihi salatu selam. Po potpuno smo li na Allah te barek ve taala, Allah te barek ve taala te pišnog je pasar zikri ole te barek ve taala, Allah te barek ve taala te pišnog to u prostama i javna tajna barem ti knjegu nahe. Un sasu ti vidjamo na kato Allah te kiram za djene te kudu se i pa koris pa kremen i kandu Allah da hanu subhanu ta lakum da hanu koneška da ne rehnu misak kudu kremen. Barek ve taala.